CNC a rak kan lengtu nu le pa u le nau nan dihlak CNC in kan in don hna. Atu ka pawng a ṭhumi hi aho a si la ti nan theih cio la ti zumhnak ka ngei. Hlasak thiam Betsy Lalrinsangi he tonbiaruahnak ngei ding kan si i a chimmi tampi theih nan duh lai ti ka zumh. A dongh tiang zong na rak kan zohnak lai kan in sawm hna. Tu bantukin na schedule tampi la caan na kan pek lai kan i lawm tuk. Ka lawm lutuk e. Pakhatnak bik ah nangmah na chuahkehnak kha a tawifiannak tein na van kan chim kho hnga maw? Oh, ale ka lawm lutuk e. O ka chuahna chu Lunglei ani a ka pianna hi Lunglei Christian Hospital Serkawn ania chuan Mizoram ah ka um a Lunglei khua ka nih chu. Si a chuahkehnak thisa hin Laimi thisa aa tel ti thawng kan theih le cucu zeitin si cun teh nangmah nih teh Laimi thisa ka si ti na hin na lungput ah um ve maw? Ni e pawimawh khawp mai kha kha hriat kan chak viau mai thei a. Ni e ka nu hi Hlawnching hnam a ni a, ka pa hi Chhakchhuak hnam a ni a tiang zawng khan sawi hmasa ta ila. Chuvang chuan Hlawnching te chu Lai thisen kai kha an ni a, Lai an ni a. Chuvang chuan ka thisen ah chuan Lai thisen kha chu a tel ve ngei a ni tih kha kan sawi duh a, ka pa erawh chu Chhakchhuak hnam a ni a. Tichuan Chumi ai chiang zawk a ka sawi leh thiam dan chuan ti ila Thantlang ah khan kum tir khan rawngbawlna neiin kan kal a. Chutah chuanin Hriangkhan khua ho mi 20 dawn lai mai kha ka thlen inah khan kan thlen inah khan an rawn kal a. Tichuan Hriangkhan khawchhuak i ni tiraw tih khan min rawn zawt a. Keimah phei ka chu ka lo la no ka lo naupan tawh vangin hetah kan thlahtute kha kei chuan chiang kuang takin kha lampang ang zawng kha chuan ka lo hre ve tawh lo va. Mahse Kan han inzawt chiang a, chuan ka pu ka nu pa hi Pu H Thanhnuna a ni a, kan tha nual mai thei a, chuvang chuanin ka pu pa te hi chu Hriangkhan lal khatiang thlah zel kha an lo ni tih kha ka hre chhuak ta a, chuvang chuan chuta tang ringawt pawh chuan keimah thisen Aizawl lai thisen kha tel a ni tih kha kan sawi duh a ni e. Tu Australia na rat na ratnak hi teh zei ruang dah si? Oh, ni a hei beisei phak loin ti mai ang Pathian khawngaihna vang liau liau in nia Australia te Melbourne te ka lo thleng ve ta a ka lawm khawp mai a. Tun tuma Australia ka rawn thleng thlak na chhan a hi Apostolic Pentecostal Church APC kohhran ina an biakin hmun lei theihna tur atana fundraise na a ni a. Chumi a nih piah lamah chuan rawngbawlna zau zawk ka neih theihna tur atan ti hianin ke ka rawn pen a kawng min hawn sak a ka lawm em em a ni. Si. Atu Khrihfa biaknak ah hin teh mu zei bantuk Khrihfabu thlan a si? Kini hi Baptist Kohhran kan ni a tunah hian Salem Baptist Kohhran Mizoram ah chuan Lunglei ah kan awm a ni. Si. Hlasak hi teh nangmah nih na rak huam hrimhrim mi maw a si? Ni e hei hi sawi thui deuh hlek a ngai maithei a. Zai ka zai chan dan hi a mak khawp mai. Pathian in hei chu keimah ah talent min pek ve liau liau a ni a. Tichuan ka tet lai atangin ka nu ka pa te hi Redemption Singers te an lo ni thin a gospel tiang khanin group angin an lo in form thin a tikhan zaiin kan in hi an hla zir nan ber hianin an hmang thin a ni. Chung hun lai atang tawh chuanin ka tawng fiah theih hma atang hian tikhan ih music hi keimah hian ka lo ngaina aniang tikhan an bulah te ka lo awm thin a ta tang khan ka pa hianin umm ih hei chu e Betsy chu music lam a ngaina a tui dawn tlatin ka hria a ti tikhan ih min test thin nih chu music te pawh kha maw tikhan ka lo zai chho ve ta tichuanin Pathianin hei hi chu a bik liau liau a keimah a talent min pek a nih piah lamah a bikin kan ti mai nga ka pa in tikhanin khami keimah a talent awm kha Pathianin a keimah talent min pek kha hria in ka pa hian tikhan min train chho ta tichuan tun thleng hi ka lo zai chho ta tun hi ka lo thleng ta a ni. Kan lunglawm tuk. Hlasak hi teh zeitik in dah na rak thawk hmasa bik si? Ka zai ṭanna hi tuna ka sawi ang khan a rei ve tawh khawp mai a, kum thum ka nih ṭang hianin ka zai chho ve ṭan tawh. Mipui hmaa ka zai ṭan hmasak ber pawh kum thum mi chauh ka ni a, tah chuanin ka ni hianin naupang pawl ho inkhawmna ah min hruai a, tah chuan ka zai ṭan a, kum thum ka nih aṭang ka zai ṭan a nih chu tun thlengin. Cun hlasaknak ah hin zeitel nai harh bikmi hi zeidah a si? Cun nai harh bik lio caan ti bantuk khi tahchunhnak chim awk a um maw? Nia, zai chungchang ah hian a nuam reng bik lova harsatna tam tak hi ka paltlang ve nasa a. ka zai hetia Pathian rawng ka theih ang tawk a ka bawl ve avanga ka thian te emaw ka chhungte emaw tu pawh ni se khatiang anga life hlim taka an hmang ang emaw khatiang kha mi tena an tih ang ka chak ve em em pawh ni se ka rawngbawlna avang khan Pathian ka tih mualpho ti mai ang mi khan va sual e ka tihna ni lovin ka tan chuan tih ve a mawi lohna chin te a lo awm ta. Amaherawhchu keimahni thalai youth kan ni a chuvang chuan life te pawh a thianghlim zawngin a ni lo lam ni lovin a thianghlim zawng enjoy te pawh lo chak awm ve thin mahse khang hunah khan Ka duh ang zawng zawng kha he ka zai avang leh rawng ka bawl avang hianin ka ti ve thei lo thin a. Khang hunah khan harsatna tam tak te ka tawng a, chumi bakah chuan theihtawpin nia ka nun te pawh uluk ka tum ve thin a, mahse chung hunah pawh chuan sawiselna te tikhan dawt a puhna te a ni emaw chi hrang hrang rumors te eng eng emaw chi hrang hrang kha a tam ve lutuk thin a. Mihring ve tho ka nih vang khan ka tan khan a harsa em em a khang hunah khan mahse Heng zawng zawng harsatna ka tawh te, hrehawm ka tawh zawng zawng te pawh hi Pathian lam min hnaihtirtu leh keimah pawhin a tawngtai tam phah nana ka hman a ni thin a, a eng lam zawng a thlir hram hram ka tumna hian tun hi min thlen ve niin ka hria. Sin na tonmi na vun kan share le kan i lawm tuk. Hla phun genre ah hin te mu zeidah na uar bik nangmah nih na sak huam bikmi zeidah a si? Aw nia, a genre han duh bik sawi thiam hi har khawp mai a chhan chu Mizo hla hi a tlangpuiin a muang delh delh chi te a lo nih thin avang hian keimah hi chuanin duh bik sawi tur ka thiam vak lo. Amaherawhchu ih keimah ina genre ka sak ngai ni lo ah chuan country hi country lampang hi chu pakhat vel chauh hi hla ka sak a, dam chhung ni ten rei si lo tih kha nia. Country erawh hi chu ka duh viau a, mahse a Mizo ang chi ah chuan khami genre ang tak tak va duh ber sawi thiam kha chu a har ka ti. A ka sa kual vek mai, van kha ka duh vek mai. Si kan lawm tuk. Ngeih dingah hin te zei bantuk phun dah ngeih na huam bik mi si? Tuna ka sawi ang khanin a ngaihthlak leh tiang a nuam ka tih ber kha chu Country kha a ni a, chhan chu country hi chu nang pawn i duh ve tho ka ring a, chu kan han lunglen veng veng chang te khawhar chang te pawh ni se tin hei zin vei vahna velah pawh tiang ah chuan a tlangpuiin country hianin ka lung min len a min hneh ber a, chuvang chuan country kha a ni mai. Si, na min kan theih tik Betsy ti kan theih tikah hin The Gospel Singer ti deuh khan kan theih la mu. Zei ruangah thla Pathian hla lawnglawng na sakmi si a ruang na kan chim kho hnga maw? Ni e, ka zai ṭantirh na nichin khan kan sawi tawh a, ka zai ṭantirhna hi a rei ve tawh a, Pathian khawngaihna vang tak tak a ni a, kum thum mi ka nih aṭang vawiin thlengin Pathian hla lo chu ka sa ngai lo va nia, a chhanah chuan mi piangthar ka nih vang a ni a, i ka chhui ṭhin a, ka ngaihtuah ṭhin nia keipawh hian a chang chuan I ngaia va neih te pawh hi a awl ve deuh hlek thin a, tiang kan zai a nia Pathian hla pawh tha tak tak kan sa a, mahse for hi ka ti ang aw ngaiah hian kan va neih dawn dawn thin hian keimah pawh ka hi inhre thin a, mahse chutah chuanin ngun takin ka ngaihtuah a, Pathian hian ngaia neih hi a rawngbâwl hi a phal lo a, chuvang chuan Keimah pawh ka in examine nasa thin em em mai a, Pathian hian Bible ah chuan kan hmu a, ih a fapa mal neih chhun, a fapa mal neih chhun tak meuh kha he khawvelah kan tan a rawn tir a, a rawn pe a. Chuvang chuan kan tan chuan a hlu lutuk tawh, khami kha kan hriat chian chuan chiang tak kan hriat chuan engtin nge Pathian hi kan fak loh theih lovang, Pathian hi fak mai tur kan ni, amah hi fak char char mai tur kan ni tih hi keimah thinlungah hianin a chiang lutuk a, chuvang chuanin I Pathian hi fak mai tur kan ni a, a rawngbâwl mai tur kan ni heng zawng zawng ngaihtuah hian chuvang chuanin ka tan chuan Pathian hla lo hi sak thei ni lo va, keimah thinlungah hian a chiang em a, chuvang chuanin Pathian hla chauh hi ka sa a ni. Si kan i lawm tuk. A dang hlasak thiam pawl mu Pathian hla lawng si loin love song a sami hi teh zeitindah na hmuh ning hna si? Nia hihi min zawt fo thin a, zawhna lai tak niin ka hria a nia. Keimah ah chuan midang ah chuan ka sawi thei lo a, keimah ah chuan love song sa te pawh hi an va sual e ka ti lo hrim hrim a, engmah sawisel theih ka nei lo a, an duh chuan an sa thei lawm, a tha vek mai. Amaherawhchu tuna ka sawi ang khan mi piangthar dik tak an nih tawh a, Pathian ina min chhandamna te khang zawng zawng kha chiang taka an hriat tawh chuan Pathian hla hi sa lo thei loin an inhre tawh ang. Pathian hla chauh hi sa tur kan nih zia hi chiang takin an hriat ka ring a. Chuvang chuan An va sak avang khanin an sual a, thil ṭha lo an ti ka ti lo. Mahse, Pathian in a min chhandamna te kan tana thil a tih nasat zia ngaihtuah chuan Pathian hla love song kha sa hman niin ka inhre lo kei tan chuan. Chuvang chuan an duh chuan lo sa rawh se ka sawi thei awm lo. Mahse, keimah chuan Pathian an hriat chian a, kan tana thil a tih tawh nasat zia te khang zawng zawng chiang taka ngaihtuah an hriat chuan he khawvelah hian Pathian hla lo chu sa hman kan ni tawh lo. A rawng chauh hi bawl mai tur kan ni tih kha a chiang viau in ka hriat ah chuan. Si, ka lawm e. Album te pa zeizah hrawng thla na chuah khawh cang? Album hi Pathian zarah pathum ka siam tawh a, kum 11 mi ka nih khan, ka la naupang lutuk kum 11 mi ka nih khan first album kha kan siam a, chuan kum 19 ka nih in second album kan siam leh a, Engkim i ropui nan tih album hmingpu in. Tichuan a pathumna chu nikum ah khan Mizoram ah chuan kan publish lem lo a, khami Lai music video album nangmah naih chin ka duh tih kha kha kan release leh a, Indianapolis ah khan maw. Chu vai chuan pathum a nih chu. Hla hi tampi na sak cang va si ko mu. Na sakmi vialte hin nangmah nai lunghmuih bikmi te a um maw? Cun a ruang zong na van kan chimh khawh cun kan duh tuk hnga. Hla saithiam a har khawp mai a. Mar chu kan nitin testimony hla ka tih chin chu engkim mi ropui nan tih kha ni a. He hla hi ka nu in a halkha hla atanga a lehlin kha a ni a. Hei hi ka duh khawp mai a chan chu he hla hian mihring nun hi a chiang em em mai a, Lalpa tel lova engmah kan tih theih loh zia hi a lang chiang a. Mihring atang chuan, mihring mihrinna atang chuan mi va hmangaih tum te, mite chunga that va chhuah te, fel tum te hi a theih loh hrim hrim a limit chin a nei a ni. Chuvang chuan engkim hi Pathian atanga chhuak a nih chuan a theih vek a ni tih he hla hian a chiang a. Chuvang chuan keimah pawhi ka in en nawn reng a he hla atang hian ka nitin testimony ka tih ang kha a nia. Chuvang chuan he hla hi engkim i ropui nan tih hi ka duh em em a ni. Si ka lawm tuk. Atu ah hin teh album hi nangmah tein na chuahmi produce na tuahmi a um maw asilo sile a dang nih ahote pawl nih thla an in produce piak timi kha? Hemi chu keimah in ka la produce lo a. Tichuanin mimal angin ka produce lo a, kan siam ve pawhin ka nu leh pa in min produce sak a ni mai. Midang ang chuan mi hrang chuan min la produce lo a, keimah pawn ka la produce lo. Aw tu hla na sakmi vialte ah hin teh maw nangmah tein na ṭialmi hla um bal maw? Hla phuah lamah hi chuan ka fail deuh tlat a. Hla hi chu pathum chu ka phuah ve tawh mahse ka la publish lo a. Inah hian ka dah char char a, ka dah tha reng a maw. Chuan mahse ni dangah chuanin engtik ni emaw chuan kan la ti chhuak ve ang chu Pathianin rem a tih chuan. Cuti si ahcun atu hi teh album chuah dingin nai timh lio mi zeitel a um el maw? Tunah tak hi chuanin album lampang hi ka la buaipui leh hman tawh rih lo a. Amaherawhchu music video thar erawh hi chu tunah hianin siam kan tum a. Remchanga hun te awm anih chuan hemi Australia hmunah te pawh hian hei a hmun mawi mawi ah te pawh shooting te kan nei theiin ka ring a Pathian rem a tih chuan. Chuanin ka hawn hunah te pawh Mizoram ah te pawh hla dang te pawh kan la siam leng a. Tunah chuan album ni lovin music video ang zawng khan hma ka la la rih anih chu. Si. Atu Laimi Chinmi chungah hin maw nangmah fans a simi nangmah thazaang an pemi an tam tuk ca hin Lai album zong pakhat cu na chuah cang le hmailei ah teh chuah nai tim ti maw? E teh reng mai kan la chuah zel anga ni e sui ang khan ni kum ah khanin Lai music video album kha kan han buatsaih ve rawi mai a, min lo hlut sak em em a ni tih ka hria a, an chungah pawh ka lawm tak zet a. Tichuanin a Halkha leh Halkha Tawng kha tam zawk a ni ta khan Falam tawng pawh pakhat a awm ta. A tikhan tawng hrang hrang Chin mi te Lai unau zawng zawng tawng hrang hrang album te kha chu duhthusam ah chuan a siam zel kha ka duh a. Chuvang chuanin Pathian in rem a tih chuanin kan la siam chho zel tur ah ngai ang. Mizoram ah hin hlasak thiam hlasaknak in maw pawcawm khawh si maw? Hei chu a la theih em em lo a, eizawn nan tak tak a han hmang tur chuanin Mizoram ah hianin kan music industry hi a la hniam em em mai a, hei hi thil buaithlak lai tak chu a ni ve a, eizawn nan tak tak han ti dawn ilang chuanin a la tlak em em lo a, amaherawhchu nikum lam atang khanin MDM tih te a rawn ding chho ta a, Music Domain Mizoram tih a ni a, hei hianin nasa takin hma an la a, Mizorama zai mi tam tak ten hamthatna leh hlawkna an lo neih ve theih nan zawk khan tiin hma an la nasa em em a, dan ang thlap thlapin engkim kha tikhanin ke an pen a, hma an la tawh ta. Hemi rawn awm chho atang hi chuanin hma kan sawn chho ve zel tur ah ngai ila tin MDM piah lamah hianin chi hrang hrang channel te pawh hlawkna tur leh zaimi tena hmasawnna kan lo neih ve zel theihna tur atan ke an pen nasa em em a, chu chu hmasawnna ropui tak a ni a zaimi te tan pawh. Amaherawh chu i zawhna ang khan tun dinhmunah rih chuan eizawn nan tak tak leh han innghah nan tak tak chuan music kan music industry la hniam avangin khatiang lamah kha chuanin a la theih rih lo a ni. Si, nabelte Mizoram music standard hi cu mu a sang ngaingai ve tikah hin kanmah Chinmi kan music industry le Chinmi hlasak thiam pawl hi zeitindah na hmuh ning hna si? A sang bak bik ami. Nia, Mizoram nih e hmasawnna hi a kal chak em em mai a. Idea te pawh a tha a, tikhanin ngaihtuahna tha tak tak te an nei chho a. Mahse, nangmah nih han ti la lai mi ah pawh zaithiam tam tak nia hei a chena ka rawn chen chilh loh cheu avangin ka tan chuanin sawi thiam a har ve deuh hlek a, YouTube ah te chuan tam tak a awm anga mahse khang vel kha kan ti vak hman bik lo ta. Amaherawhchu ka rawn hmuh tawh chinah entir nan nikumah US ah Pathian khawngaihna avangin ka kal tawh a, khangah khan zaimi tam tak ka hmu a, tin helai ah pawh ni se nizan a hla kan practice te pawn ka lo ngaithla ru reng a, ka lo judge char char a khatiang ah te pawh khan kan sanna bik em em pawh ka hre chuang lo a, nangni pawh insang ka ti a, inthiam em em ka ti a, a bikin nikum lama concert ka neih kualna ah zaimi tam tak khami local singer te pawh kha an tha hlawm em em a ni. Music ah pawn sang ka ti a, naupang te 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 pawn instruments te khatiang live music an han play te pawh khanin a tha ka ti a, amaherawhchu nia mihring hi chu hmasawn zel tur kan nihna ang hian hmasawnna tur chu tam tak an la nei a, an zaimi te pawh an thiam ka ti a ki kei hi chu thiam ka inti lo hrim hrim chuvang chuan a thiam thu ah phei chuan an thiam kei kei aiin khitah an ni vekin ka hria a, a ropui ka ti mahse an ni pawh inzirna tur tam tak an la nei entir nan aw han pek dan te tlemin an aw hi a sin lek lek zel a te lek lek zelin ka hria khang te kha tlema aw han pek len ang chi te maw tia te kha la zir zel se ka ti a chutiangin Mizoram nena khaikhin pawn chutiangin in hniam lo hrim hrim in tha ka ti a tha lutuk. Thawngpang tha tuk si kan nih ka kan i lawm tuk. Hlasak thiam pakhat sinak dingah maw hlasak thiam minthang pakhat sinak dingah hin zeithla a biapi mi si? Aw ṭhat maw biapi, hlasak thiam maw biapi, silo sile nangmah experience in maw zei bantuk pawl thla a biapi bikmi si timi kha tawinak chung ten na van kan chim kho hnga ma? Nia a poimawh khawp mai a hihi a hmasa ber ah chuan thu awihna hi a pawimawh khawp mai a, tichuan hlawhtling tur chuan eng kawngah pawh ni zai mi an zai zai lamah an ni emaw lehkha zir lamah an ni emaw mi hlawhtling tur ni tur hrim hrim chuan thu awihna te a pawimawh a, tumruhna a pawimawh em em a, chumi piah lamah chuan mahni inthununna a pawimawh em em bawk a ni. Chuvang chuanin khatiang pathum ah kan theih ngat phei kha chuanin hlawhtling lo hi an awm lo ang ka tia tin Pathian malsawm tlak a kan nun te kan uluk kha kawng engkim a ngai a chu chu pawimawh viau in ka hria a ni. Si kan i lawm tuk. Hlasak thiam minthang si a duhmi pawl nih tampi na chimhmi hna chungah an i lak la ti ka zumh. Mizoram ah hlasak thiam minthang na si caah hin mu Laimi hna nih ramdang i kal ding i hi bantuk i an in cah an in sawm ti bantuk hnu ah hin Mizo, Mizo hruaitu hna le zatlang hruaitu hna lungthin put ah hin Laimi le Mizo i pehtlaihnak ah zeitel hmuhnak ai, ai dannak hna um el maw? Cun tahchunhnak hna na kan chim kho hnga maw? Va poimawh ve aw. Mizoram politics ang zawng kha chuanin kei chuanin politics hi chu nia a vuak velah te chuanin kan awm a kan hre ve then then chauh hi kan hre ve tin kha kha ka keima ka ngaihtuah lam zawng kha a ni vak lo a khalam politics lam ang zawng chuan chutianga in en hranna leh khatiang Mizoram politics ina khanglai mi a ni maw Chin a ni maw engpawh ni se khatianga a va treat hranna ang kha engkei chuan engmah ka hmu lo a. A chhan chu khinglai pawh nia hnathawk tam tak an awm a, hnathawk te chuan inhlawhfa te aw tikhan thil chi hrang hrang tiin an awm ve a, khangah khan va tih duh dah bik emaw treat dan va dang ta riau te emaw khatiang ang kha han kan hmu ngai lem meuh lo a ni. Chuvang chuanin hetah hi chuanin ka inrawlh thuk lem lo ka lo ngaihtuah vak bawk lo a, ka hei keimah in ka ngaihtuah zawng vak kha lo ni lo a, chuvang chuan ka hmuh danah hrim hrim chuan chutiangin Mizoram politics ang zawnga khatiang anga treat dan dang emaw hmuh dan hrang emaw khatiang ang zawng kha chu kei chuan ka hmu lem lo ka hre vak lo kha lamah ka chuan sawi tur. Ok ok. Cuti siah cun Mizoram i hlasak thiam dang pawl hi te mu ramdang ah hi bantuk kal hna hi a tam pah ve maw an kal cio maw? Um an kal tam ve tawh khawp in ka hria a chan chu ka hriat Theih chin ah chuan han ti ve ngial ila, a hma daih pawn Liandingpui te ho te, Nunui te leh Hranghlui tam tak te pawh kha US ah te emaw Australia te pawh kha hmun ah an lo kal tawh a, tin Vanlalsailova tih te, Mimi Lalzam, a kan sawi seng lo Mimi Lalzam Liani te ho te pawh Australia pawn rawn kal tawh a kha ka hria. Chuvang chuan nasa takin Laimi te leh Mizo pawh eng a tu pawh ni se khang khanin Kawng min hawn sak nasa em em a, zai mi dang tam tak pawh hmun hrang hrangah an kal tawh, an hming ka sawi seng lo, a tam tawh lutuk zawk. Mizoram cah hin zei bantuk dah tuah kho ning ti saduhthah na ngeihmi um maw? Pawimawh khawp mai a, engmah ni lo hianin ka dream hi lo lian ve thin a, Mizoram tan hian thil tha tih hi ka chak ve em em thin a, chutak ka chak ber thin chu ka rawngbawlna kawng chungchang ah bawk hian a ni a, Mizoram tana A bikin Mizoram chhungah thalai kan tunah chuan thalai kan la nih angin ka thalai puite tana Pathian lam an hnaih theihna tura ministry eng emaw ropui tak ti mai ang khatiang dina chuan rawngbawlna tam zawk leh Mizoram thalai sualin nasa taka a beih leh a phuar mek te nun chau te nun beidawng ngawih ngawih te heng ho zawng zawng hi Pathian hnena Tun ai nasa zawk music hmanga hruai luh Pathian lam hnaih tir a Pathian hnena hruai hi ka thil chak ber a ni a. Chumi chu bulpui berah chuan worship pastor te pawh ni thei ang chu khang ang kha la tih chhoh zel a tikhanin Zoram thalai te a bikin Zoram thalai te Pathian ina a hmangaih tak tak te hmarawh chu sual ina a phuar beh zawng zawng te khang khan Pathian an lo hriat theih nan leh Pathian lam an lo hnaih theih nana tun ai nasa leh zuala rawngbawlna hi puitling zawk leh ministry zau zawk nei thei tura tianga ka hun hman kha ka chak khawp mai. Laimi thisa na si ve ko ti hi kan ti lengmang mi si le mu. Laimi ca hin te zei bantuk saduhthah na kan neih na na neihmi um el maw Laimi ca tuah kho dingin? Ni e, Laimi kan han ti pawh hian sawi ang khan hnam hrang hrang an awm a, kan ka sawi seng lo a ding ka hre kim vek bik lo a, a harsa ve deuh a. Chuvang chuanin Thiang hnam hrang hrang te pawh tan pawh a nichina kan sawi ang khan ka music ministry tun aia zo a album te pawh hnam hrang hrang tawng a khatiang a siam a i rawngbawlna zau zawk neih zel te hi ka duh a tin mahni ah pawh Laimi ah pawh hnam hrang hrang in awm angin mihring hrang hrang in ni a rilru hrang hrang pu in ni a chuvang chuan in erna te leh khatiang rilru tha lo in pu lo a khawvel hmun hrang hrang in awm darh em em a in awm tam em em a khang te pawh kha Pathian avang zawk a tun ai nasa lehzual a, Pathian atanga chhuak hmangaihna a inpumkhat a tun ai tha lehzual a inpumkhat nei turin ka chah duh cheu a ni. Si kan lawm tuk. Laimi kan ti chel Chin kan ti chel khi si le nangmah nih nai fian ning zeitin si i cun zeidah na ca sullam a ngei deuh? Nia, a buaithlak chin khawp mai. Laimi kan tia Chin mi kan ti bawk sia buaithlak chin a. Amaherawhchu hei chu danglam na awm in ka hre lo a. A chhan chu Chin mi kan tih chuan Chin Hills vel ah Hakha te pawh kan kal tawh ta. Heng te pawh Chin Hills nen khawpui ber pawh Hakha a ni ta. Chuan kha vang khan khalai awm te pawh Chin mi an ni mai ta. Chuvang chuan Lai leh Chin hi kei chuan danglam na ka hre lem lo a, a tawngkam hi a dang a ni deuh ringawt mai. An inang vekin ka hria. Okay. Chinmi le Mizoram hi teh unau kan si tin na pom maw cun a ruang? Nia pawimawh khawp thin mai. Unau vek hi chu kan nia lawm Pathian atanga chhuak kan nia chuvang chuanin we are all one in Christ an tih kha maw. Chuvang chuan pumkhat vek kan ni a. Amaherawhchu ni e suieng khan kan tawng te a lo dang a, kan khawsak phung te a lo dang a. History atanga kan chhui phei chuanin keimahni khawchhak lam atanga chhuk thla vek kha kan ni a. Khavang khanin kan rawn kan awmna a tan tir kha chu history changa han chhui tak tak chuan hre chiang ve lo mai la tlem te te kan lo hriat pawh chhak atanga chhuk thla tikhan awm darh ta kha kan ni a chuvang chuanin ih kan zavai hianin unau vek te chu kan ni a Pathian atanga chhuak mi pumkhat vek kan ni a chuvang chuan tumah hi in en hrang thei kan niin ka hre lo keimah chuan amaherawhchu ni e hnam hrang hrang te a lo awm takah chuan kan tawng te a lo hrang a tikhan kan chet phung leh kan nih dan phung te a lo hrang a ni mai a amaherawhchu pumkhat vek kan ni ka ti kei chuan. Si. Biaral kah pin atu tan Australia na rat hi hlasak ding lawng ah si lo in maw a dang timhtuahmi dang hna a nei an ti le cucu na von kan hrawm kho hnga maw? E mak chin hle mai a. Kei chuan in nia i helai ka rawn thlen chauh khanin thil dang vang chuti khati tih kha rumors engemaw kha lo awm a, hei hi chu thudik lo leh thu belhchian dawl lo a ni tih ka hria a, ka sawi duh a ni. Chu chu a pawi ka ti khawp mai a. Kei chuanin helaia ka rawn kal chhan ber chu he concert na tura leh biakinn te hmun te kan lo lei theih nan tiin thahnem ngaihna rilru tak tak leh rawngbawlna zau zawk te rawngbawlna pawimawh tak ka neih theihna tur atan chauh tak takin ka rawn inpumpek a, ka rawn chhuk thla a ni a. Kei mah chuan rilru dang khatiang anga thil dang kal chhan tih leh khatiang ang kha engmah a awm lo a, khang kha chu thu lawi lo leh eng emaw mai mai ni tih kha ka sawi fiah duh nghal a nih chu. Ok. Tu a donghnak lei ah mu CNC a rak kan zohtu nangmah na fans tampi cun nu le pa tampi sinah biacah na duhmi na siaherhmi van kan hrawm ta law. Nia kan inkawmna te min lo thlirtu zawng zawng te inchungah ka lawm em em mai a. Tichuanin helai hmunah te Melbourne hmunah te ka rawn thleng a, Pathian avangin ka lawm em em a. Tichuan ka zai te min lo hlut sak a, tin a bikin Lai music video album te pawh min lo hlut sak a, min lo lei sak a, inzavai chungah khan lawmthu ka sawi a. Tichuanin kan hmalam huna kan program tur kan concert na turah te leh a dang zel a, keima ka hmalam hun lo awm zel tura ka rawngbawlna turah te tun ai nasa leh zual a min lo tawngtai pui tur khan ka chah cheu a, kawng engkimah in support na kha ka mamawh em em a ni tih kha ka sawi duh ni e. Si, CNC nih kan in hal bantuk tein na caan na rak kan pek cun kan in halmi bia zong tlamtling tein na kan leh le kan i lawm tuk. Eh, kei pawh ka lawm lutuk e.